W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Rozpoczynając tę modlitwę, wykonajmy akt skruchy. W chwili ciszy przeproś Pana Boga za swoje grzechy. Panie Boże, oddajemy Tobie wszystkie słabości i grzechy. Prosimy Cię, zabierz je od nas. Przepraszamy Cię za naszą słabość, ale wierzymy głęboko w Twoje miłosierdzie. Twoja miłość jest większa od naszych grzechów. Uwielbiamy Cię i błogosławimy, bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Modlitwa do Maryi rozwiązującej węzły. Dziewico Maryjo, Matko pięknej miłości, Matko, która nigdy nie opuszczasz dziecka wołającego o pomoc, której ręce nieustannie pracują dla dobra Twoich umiłowanych dzieci, a serce przepełniają Boża miłość i nieskończone miłosierdzie, zwróć ku mnie swoje spojrzenie pełne współczucia. Ty wiesz, jak bardzo brak mi nadziei i jak cierpię. I wiesz, jak te węzły mnie paraliżują. Maryjo, Matko, której Bóg powierzył rozwiązywanie zawiłości serc Jego dzieci, w Twoje ręce składam wstęgę mego życia. Nikt, nawet zły, nie może pozbawić Cię możliwości udzielenia mi miłosiernej pomocy. Nie ma takich węzłów, których Ty nie mogłabyś rozwiązać. Matko Wszechmocna, proszę, weź dzisiaj tę zawiłość. I dla chwały Boga, dzięki Twojej łasce oraz mocy wstawiennictwa u Twojego Syna Jezusa, mojego Wyzwoliciela, rozwiąż ją na zawsze. Jesteś jedyną pocieszycielką daną mi przez Boga, umocnieniem moich wątłych sił, ubogaceniem w mojej nędzy, oswobodzeniem od wszystkiego, co przeszkadza mi być z Chrystusem. Przyjmij moje wołanie, chroń mnie, prowadź, strzeż. Ty jesteś moja najpewniejsza ostoja. Maryjo, rozwiązująca węzły, módl się za mną. Modlitwa na siódmy dzień. Matko Najczystsza, zwracam się dziś do Ciebie, błagam o rozwiązanie tego węzła w moim życiu. O wyzwolenie mnie spod władzy złego. Bóg udzielił Ci wszelkiej władzy nad demonami. Wyrzekam się dziś szatana i wszystkiego, co od niego pochodzi. Wyznaję, że Jezus jest moim jedynym Zbawcą, moim jedynym Panem. O Maryjo rozwiązująca więzy, zmiażdż głowę złego. Zniszcz pułapki, które stały się przyczyną zniewolenia w moim życiu. Dzięki, Matko Najukochańsza. Panie Jezu, wyzwól mnie przez Twoją najdroższą krew. Maryjo rozwiązująca węzły, módl się za mną. Jesteś chwałą Jeruzalem i chlubą naszego narodu.